Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma walhiqna bis salihin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihim, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Ta'zim wal ikraman kepada gurée-gurée lôn mandum dan kepada saudara-saudara lôn mandum. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, uroe nyoe ka trok bak nok nyang keulimong. Jinoe tamulai laju, nyang semoga nok-nok nyang keupeuet, keulhée, keudua, keusa beubagaih geubri ingat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nau'ul khamisu. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nau'ul khamisu hurufun tansibul fi'lal mudhari'a wa hiya arba'atu ahrufin, an wa lan wa kai wa idzan. Wan nau'ul khamisu, dan bermula nok yang kelima, khamisu yang kelima, hurufun, itu beberapa huruf. Tansibul fi'la, yang ipeunasab ianya beberapa huruf, fi'la akan fi'il mudhari'a yang mudhari'. Ulang sigoe teuk. Wan nau'ul khamisu, dan bermula nok yang kelima, hurufun, itu beberapa huruf, tansibul fi'la, yang ipeunasab ianya beberapa huruf, fi'la akan fi'il al-mudhari'a yang mudhari'. Wa hiya, dan bermula dianya huruf peunasab fi'il mudhari', arba'atu ahrufin, itu empat segala huruf. Wa hiya, dan bermula dianya huruf peunasab fi'il mudhari', arba'atu, itu empat, ahrufin, segala huruf. Tapeuet an, wa lan dan lan, wa kai dan kai, wa idzan dan idzan. Jeuet takheun bermula salah satunya empat, itu an, wa lan dan lan, wa kai dan kai, wa idzan dan idzan. Ya, jadi inoe jeuet takheun badal, jeuet takheun teuh dan jeuet takheun bermula salah satunya empat, ya, itu an dan lan dan kai dan idzan. Jadi surah jih, nok nyang keulimong na padum-padum boh huruf nyang buet jih ipeunasab fi'il mudhari'. Le jih na peuet boh huruf, yaitu an dan lan dan kai dan idzan. Nah, inan saja saudara-saudara lôn. Ya, nok nyang keulimong na padum-padum boh huruf nyang buet jih ipeunasab fi'il mudhari'. Le jih na peuet boh huruf, an dan lan dan kai dan idzan. Jadi, ta-i'rab silapeh. Wa isti'naf an-nau'u keu mubtada, hukum mubtada marfu', alamah rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh dhammah? Karena jih isim mufrad, hukum isim mufrad geurafa' ngon dhammah, geunasab ngon fathah, geujar ngon kasrah. Al-khamisu, ya, karena hinoe na yang kelima, takheun al-khamisu geusifeuet bak an-nau'u. Hukum sifeuet jiikot mausuf, geusifeuet ateueh marfu' marfu', alamah rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Hurufun keu khabar, hukum khabar marfu' alamah rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh dhammah? Karena jih jamak taksir, karena na takheun beberapa. Ya, jamak taksir, hukum jamak taksir, geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Tansibu fi'il mudhari' marfu', pajan masa marfu', ketika sunyi, amil nasab dan amil jazam. Ubé tansibu peurafa' fa'il, peunasab maf'ul, dhamir dalam keu fa'il geuteukeudi hiya. Fi'la keu maf'ul, hukum maf'ul mansub alamah nasab fathah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh fathah? Karena jih isim mufrad. Huköm isim mufrad geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Al-mudhari'a geusifeuet bak al-fi'la, huköm sifeuet jiikot mausuf. Geusifeuet ateueh mansub-mansub, alamat nasab, fathah nyang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh fathah? Karena jih isim mufrad. Huköm isim mufrad geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Waw isti'naf, hiya isim dhamir, geubina ateueh fathah, bak mahai rafa' geujok keu mubtada. Arba'atu keu khabar, karena takheun itu. Arba'atu keu khabar, huköm khabar marfu', alamat rafa' dhammah nyang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh dhammah? Karena jih isim mufrad. Huköm isim mufrad geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Arba'atu mudhaf, ahrufin mudhaf ilaih. Huköm mudhaf ilaih majrur deungon mudhaf. Nyang pakon hinoe mudhaf mudhaf ilaih, karena hinoe hana kheun nyang, hana kheun teuh, hana kheun itu, hana kheun akan. Nyang berarti hana kheun sapeue, nyoe ta-i'rab jih mudhaf mudhaf ilaih. Nyoe mudhaf, arba'atu mudhaf, ahrufin mudhaf ilaih. Arba'atu mudhaf, ahrufin mudhaf ilaih, huköm mudhaf ilaih majrur deungon mudhaf, alamat jar kasrah nyang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh kasrah? Karena jih jamak taksir. Huköm jamak taksir geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Óh lheueh nyan an, nyang takheun teuh an, huruf peunasab fi'il mudhari'. Geubina ateueh sukun, bak mahai rafa' geubadal bak arba'atu. Nyan meunyoe ta-i'rab teuh. Meunyoe ta-i'rab, meunyoe takheun makna teuh. Meunyoe takheun makna bermula salah satunya empat. Nyoe an huruf peunasab fi'il mudhari' geubina ateueh sukun, bak mahai rafa' geujok khabar mubtada ka geubeuh geuteukeudi ahaduha. Ya, wallahu a'lam bissawab. Ya, semoga syedara-syedara lôn geubi bagaih muphom lé Allah Subhanahu wa Taala dan geubuka pintoe-pintoe iéleumé lé Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe beusama. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.